Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nadalus a Puso. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay koma a saan, Amira? Isu ti nangibilin a paayabanka. Ngem, apay koma napateg a dayang? Mabutengak sa met. Awan ti pagbutngam. Addaak a kaduam. Intayo ketdin, ta agur-uray ti madaydayaw a sultan iti balkonahe ti barangay hall. Intayon, anak. Adda met ni Dayang a kaduatayo. Intayon, Amira. Awan met basolmo. Isu a saanka nga agbuteng a sumango iti sultan. Adtoy ti herbalist madaydayaw a sultan. Isu met ti inana, ken ti naudi ket ti estranghero ditoy purokmi. Amor! Apay a kasta ti langam, anakko? Ti prinsipe. Ha? Apay a kasta ti langana? Prinsipe Amor. Amor, anak. Ania ti napasamakmo? Apay a kasta ti itsuram? Wah, pimpiman a kasla gagangay laeng a tao. Anakyo ti tinulongan ti anakko a nawanan puot iti kabakiran, madaydayaw a sultan? Wah, wen. Ayan ti anakmo a nangtulong iti anakko? Siak, Apo a madaydayaw. Maysaak laeng a nanumo nga herbalist. Ay na, napalaus a panagyaman ti ipaayko kenka, basang. Sika gayam ti nangaramid kadagiti tsaa a nakaagas kadagiti adu a masakit idiay dakkel nga isla. Apay a naggapuda dita uneg? Saan kadi a kunam nga inkulongmo ti estranghero? Kasano nga adda ditoy dayta a piniglat ti rupana? Dakes sa met ti agur-uray kadatayo ditoy. Saanka a natagari. Amangan no makadlaw ti sultan. No dinak koma pinaayaban ti napateg a dayang, agawidak koman. Saanka pay nga agawid. Amangan no adda ibagana kadatayo. Isu a pinaayabannakayo. Saanak met a karaman kadagiti nangdukot iti dayta a lalaki. Uray a, ta sika ti nangisingasing iti aramidenmi. Dumngegkayo. Isu nga immaykami ditoy, ta umaymi gunggonaan ken padayawan ti nalaing nga herbalist. Ngem pati gayam ti anakko ket adda ditoy. Kasano a napasamak? Ken apay nga adu ti piglat ti rupana? Ni Amira ti makasungbat, madaydayaw. Gapu ta kanayondak nga irurumen ni Malik, napanak idiay bantay, ket nagmulmulaak iti makaagas a bulbulong. Ania? Asino dayta a Malik? Idi nagatangyo dagiti tsaa nga inaramidko, immaynak tinulongan ti inak. Sadiay a nakitami ti estranghero nga awan puot ken dara-dara. Inkarigatanmi a binagkat, ket inagasanmi, madaydayaw. Ah, kasta gayam. Amor, anak. Apay a dika nagawid idi naimbagankan? Nagbirbirokkami. Gapu siguro iti panangparigatda kaniak, diakon malagip ti naggapuak ken no asinoak, Ama. Ni Amira ti nangagas ken nangpadagus kaniak iti balayda. Nangato gayam a tao ti tinulongam, anakko? Diak impagarup, Ina. Kunak no gagangay laeng a tao. Apay ngarud a nalidayka, anak? Sigurado ngamin a pumanaw ditoyen, Ina. Awanen ti gayyemko. Ania ngarud ngay, anakko? Karbenganna ti agsubli iti sidong ti amana a sultan. Malidayanak, Ina. Amangan no dinakon kayat a gayyem ti lalaki. Ta nangato gayam ti kasasaadna iti gimong. Ania ngarud ngay no kasta, anakko? Saan a bale, ta natulongam met. Kayatko nga iyawat kenka ti pammadayaw ken ti gunggonam, Basang. Agyamanak iti pammadayaw. Ngem rumbeng kadi pay a magunggonaanak? Ket ginatangyo met ti produktok, madaydayaw a Sultan. Saanmo koma a pagkedkedan ti itedko, ta pakaragsakak a mangted iti gunggona kadagiti adda naaramidanna a nasayaat iti gimong. Agyamanak unay kadakayo, madaydayaw a Sultan. Ket babaen iti siensia ken moderno nga agas, awisenkayo iti inam, ta mapantayo iti dakkel nga isla. Ne, apay nga umaykami idiay dakkel nga isla, madaydayaw a Sultan? Paagasantayo ti piglat iti rupa ni Amor, ken ti diperensia ti rupam, Amira. Saanmi a kabaelan, madaydayaw a Sultan. Saan kadi a nangina unay daydiay? No ti intedko a gunggona ni Amira, sobra daydiayen, ngem siak ti makaammo iti amin. Awan pulos gastosyo. Ammoyo kadi a dagiti adda iti makanigidyo ket isuda ti nangdukot kaniak, Ama? Ania? Ta apay a dinukotdaka? Ania ti basolmo? Awan, Ama. Dinandanogdak pay. Masapul a madusa ti asinoman a nakabasol tapno saan a maruam. Ikulong dagiti nakabasol! Kas bilin ti madaydayaw a Sultan, ikulongyo amin ida idiay kulongan. Pati kadi siak ket paikulongyo, Ina? Nakabasolka, saan kadi? Alangan a baybay-ak ti nagbasolam. Maruamka ngaminen. Didak koma met iramraman, napateg a dayang. Saanak met a karaman iti nangdukot. Ngem maysaka kadagiti nangplano iti inaramidda. Adda latta basolmo, isu nga ikarom met idiay pagbaludan. Umannugotkayo koma a sumurot kadakami idiay dakkel nga isla, Amira, Nana. Kayatmo kadi ti singasing ni madaydayaw a Sultan a paopera ti rupam, anakko? No isu ti makagapu no apay a kanayondak nga irurumen, saan siguro met a dakes no padasek, Ina. Inkay ngaruden agrubbuat, ta makikuyogtayo kadakuada nga agsubli iti dakkel nga isla. Ngem awan kabaliomi ken ni Ina. Mabalin nga iremedio dayta. Mabalin ti dua a sumakay iti dakkel a muli. Makisakaytayo. Nagdadakkel met nga agpayso ti kabalio a nagsakayan dagiti kakadua ti madaydayaw a Sultan. Paruarendak koma ditoy, Inak a Dayang. Diak kayat ditoy. Ammom kadi a nabainanak ken ni Sultan gapu iti inaramidmo? Anak ti Sultan, pinadukot ken dinanogmo. Agyamanka ta nasingpet ti Sultan. Dayta laeng ti dusam. Kasano pay ti arapaapko nga agbalin a dato? Maysaak metten a balud, Ina. Imbagak metten kenka nga agbalbaliw ken agbalinka a responsable. Ngem ad-adda met a pinagaramidam iti dakes ti anak ti Sultan. Diak met ammo nga anak gayam ti Sultan daydiay, Ina. Dayta ti dakkel a biddutmo. Saan a rumbeng a tagibassitem ti padam a tao no dimo ammo ti nagtaudanna. Ina, kimmuyog kadi ti laad kada Sultan? Mabalin kadi a pagkedkedan ti bilin ti Sultan? Maasikaso a nalaing da Mia ken Amira iti pagtaengan ti Sultan. Ta inasikasoda met ti prinsipe nga anakna. Ladingitek no ditoy dalan nga ibagak kenka daytoy. Total, Nagkasakayta met iti maymaysa a kabalio. Adda kadi ibagam, Madaydayaw? Amor koma lattan. Dinak awagan iti Madaydayaw. Maymayat ti sigud nga awagmo kaniak. Ngem, dayta met ti maiparbeng nga awagko kenka. Saan kadi? Saan, Amira. Ammom kadi a kabayatan nga agkadkaduata iti ayan dagiti mulam, inayatkan? Dinak kadi rabrabaken laeng? Nalaadak. Saanak a normal. Ammok a normal ti puso ken riknam. No maipapan iti rupam, dika agdanag, ta ammok nga agballigi ti doktor a gayyem ni Ama. Agpanunotak pay. Ita laeng nga adda nangibaga nga inayatnak. Saan kadi nga imbaga ni Malik kenka dayta? Ammok a saan a napudno daydiay a tao. Ammok a luklukuennak laeng. Inramramannaka pay iti kalokuanna. Nakadanontayon iti compound, Madaydayaw. Paayabam dagiti gagayyemko a nalaing a doktor, ta asikasuenda da Amor ken Amira. Matungpal, Madaydayaw. Ibaonko ti matalek a mensahero. Ala, inka isuro ti kuarto a paginanaan da Mia ken Amira. Itulod idan ni Apo Prinsipe, Madaydayaw. Ala, innak pay aginana. Nabannogak a nagdaliasat iti kabakiran. Inkanto metten aginana. Ditoy a kuarto ti paginanaanyo. Ta inton umay ti doktor a pinaayaban ni Ama, kitaenna no mabalin a mairugi ti proseso para iti rupam, Amira. Agballigi ngata ti operasion? Namnamaek nga agballigi. Amira, kiddawek a sungbatannak koma metten tapno adda inspirasionko a mangipaayos iti adu a piglatko. Ala man laengen, tapno naragsakka a sumango iti doktor. Oh, agyamanak unay, Amira. Ay-ayatenka unay. Kastaak met, Amor. Ay-ayatenka met. Agballigi man wenno saan ti operasion, saan nga agbaliw ti panagayatta iti tunggal maysa. Nagliday metten ti agyan ditoy pagbaludan. Awan pay mangsarungkar kaniak ditoy. Matan-awanka ditoy seldami. Naliday kadi ta seldam? Ammok la koma a kastoy ti pagbanagak. Diak la koman nakikadua kenka. Kunak no nasayaat ti pagbanagak, saan met gayam. Sugsugkanto met ngamin a bakbaketan. Kunak no agbalinkanto a dato, ta dato idi ti amam, saan met gayam. Ti ngamin inaramidda a paglintegan ditoy islatayo. Ania kadi dayta a paglintegan? Uray kano anak ti dato, no adda bad record-na, saan a mabalin a sumukat a dato. Isu a saanka a mabalin nga agdato, ta adda bad record-mo. Ikatenen ti doktor ti benda ti rupayo a dua ken ni madaydayaw nga Amor inton madamdama. No aniaman ti banagen ti panangikkatda iti benda, awatek lattan, Ina. Dayta ti rumbeng, anakko. Awatem ti kinapudno. Naragsakak latta. Ta uray adda nangiruruman kaniak iti kallabes, nasingpet ni Amor kaniak nga anak pay ti maysa a sultan. Sinungbatam, saan kadi? Kapkapnekam kadi ni madaydayaw nga Amor? Wen, Ina. Iti amin a pusok, ay-ayatek ni Amor. Apay kadi a nalidaykayo, madaydayaw a sultan? Imbaga ti doktorko a maymayat no aginanaak a kas sultan. Liklikak kano ti ma-stress, ken ania pay dita a pakabannogan. Ania ngarud ita ti aramidenyo, madaydayaw a sultan? Ipasak ken ni Amor ti kinasultanko. Kabaelanna ti mangidaulo iti isla. Awan met siguro ti kumontra, madaydayaw. Awan ti madi a record ni Amor. Sa maysa, nalaing met a mangidaulo iti armada ti isla. Mayat met ketdi no aginanakayon, Madaydayaw, tapno saankayo a marigatan. Nagballigi ti proseso nga inaramidda ken ni Madaydayaw Amor. Nagsubli ti taerna. Uray ni Amira, nagballigi met ti operasion nga insayangkatda. Ammoyo kadi a ni kano Prinsipe Amor ti summukat a sultan? Adda ngamin rikriknaen ti Madaydayaw a Sultan. Ania? Agbalin a sultan ni Madaydayaw nga Amor? Wen, manang. Iti mabiit, ipasa ni Madaydayaw a Sultan ti kinasultanna ken ni Prinsipe Amor. Oh, diak ninamnama nga agbalin a sultan ti pinagnaedmi iti bassit a balay. Dakkel latta ti pagyamanan ti pamilia da Madaydayaw, ta inasikasoyo ni Prinsipe Amor idi agngangabit ken patay. Ania ti kunam? Agkallaysakayon ken ni Amira? Dayta ti pudno, Ama. Ay-ayatek ni Amira, uray idi saan pay a pimmintas. Gapu ta nadalus ti panagpuspusona. Nadalus a panagpuspuso. Dayta ti kapatgan. Agyamanak ta inawatyo ni Amira nga agbalin a manugang, Ama. Nadalus ti panagpuspusona, ken nalaing a nangpartuat iti makatulong kadagiti tattao. Isuronanto met kadagiti tattao ti ammona. Adu la ketdi ti interesado nga agsursuro no agisuro ni Amira, Ama. Igiddankonto ti panangipasak kenka iti koronak a kas sultan inton agkallaysakayo. Kayatkon ti aginana a kas sultan, anakko. Napaayabankami amin a dayang ken dato iti agduduma nga isla, ta agkallaysa ti anak ti sultan ken maipasa kenkuana ti trono a kas sultan. Asino nga anakda ti agkallaysa ken summukat a sultan, Ina? Ni Amor, ti ganggannaet nga inkulongmo. Isu ti summukat a sultan, ket ni met Amira ti agbalin nga asawana. Ha? Maysanton a sultana ni Amira nga inrurumenmo. Kinayat ti anak ti sultan ti nalaad a babai? Kitaem ti impatulodda a ladawan. Nagpintas ni Amira. Saanen a kas idi inrurumenmo. Ha? Kasano a napasamak daytoy? Impaopera ti sultan a kas panangsublitna iti panangispalna iti anakna a ni Amor. Pudno kadi ti imbagayo, Dayang Rio? Maysanton a sultana ni Amira? Pudno, Aya. Gapu ta nasayaat ti panagpuspusona. Nasupapakan iti nasayaat. Isu a dakayo, pagbaludan met ti supapak ti inaramidyo. Isu a sapay la koma ta agbalbaliwkayon. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nadalus a Puso. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.